Zumtu nulepa unau vialte hna kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Nan umnak cio in nan rak dam cio hna maw? Bawipa dawtnak thawngin atu zan caan zongah dam lawm tein a bia thiang i hrawm kho ṭhan ding in caan sa, caan ṭha, caan sunglawi a kan hrawmhtu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Atu zan tiang zumtu hawi dawt hna nan thlacamnak thawng hika ah thawngṭha a kan chimtu si hna seh, thangṭhatnak hla a kan sak piaktu si hna seh, thlacamnak Bawipa nih a kan theih piak i tuzan tiang zeihmanh ngaihchiatnak um lo le lung rethei khuaruahhar vansangnak um lo tein khatlei ah hnahnawhnak buaibainak um lo tein tuzan tiang Bawipa thangṭhatnak program kan kal kho. Pathian min kan thangṭhat. Atu bantuk tein thlacamnak pakhat le pakhat i bawm rih hna usih law hi program hi tlamtling tein a kal khawh nakhnga zongah nan thlacamnak in kan philh hrimhrim hlah u ti kha hika hmun hin van in nawl ṭhan ta hna ka duh. Atu bantukin hika live kan van thlah tikah hin caan tampi hna cu a tlamtlin lonak a um. A ra laimi ni le caan zongah a tlamtlin lonak tampi a um zong um te kho men, asilo si le buaibainak le karlak ah tlamtlin lonak um lo te zong in tluang te zong a kal zong kan kal kho men ko. Zeicah si ahcun atu bantukin hika hin kan nih Denmark ram ummi kan si. Kan nih Denmark ram ummi nih hika hin program kan rak tlaih piak hna. Kalaymyo lei in thawngṭha an rak chim ve. Hakha lei in kan singkar pawl hla an rak sa ve i cu vialte cu hmunkhat te ah kan van fonh tonh dih i atu bantuk hin mipi sinah thawngṭha chimnak kan van thlahmi a si tikah hika computer system lei zong zeidang zeidang kha tlamtlinnak a caan ahcun chanbaunak tete a um, kan van tlamtlinh kho tawn lo. Cucaah cun hika ah thawngṭha a rak ngaitu mipi vialte zong ngaihthiam hal ka van in duhmi hna cu a karlak i a tlamtlin lonak tete ummi kha rak kan ngaithiam mu law thlacamnak tu in hi program hi kal khawh nakhnga ding ca kha rak kan bawm ko u ti kha hika hmun hin ka van in sawm ṭhan hna. A caan ahcun atu bantuk hin kan van i jeih cuahmah lio hna khan kan battery hna kha an kan dih ta hei ti bantuk, a caan ahcun kan aw hna kha pakhat le pakhat hna kha rak i ṭhet dih hei ti bantuk tete kha a um tawn le zeiti si poah thlacamnak tu in pakhat le pakhat tlam a tlin khawh nakhnga kha i bawm ṭhan ko hna usih ti kha hika hin a thar in van nawl ṭhan kan duh hna. I atu atu bantukin TCN studio tampi nih Laimi cun kan van theih lai i Thawngbawi tiah kan ti i Hakha lei ah hlasaknak vialte he pehtlai in a rak kan tawlrel piaktu a si. A cungah kan i lawm taktak. Kalaymyo lei in thawngṭha chimtu a rak kan thlak piaktu hi hika hin Saya Rolian Cung a si. A cungah kan i lawm taktak a si. An re thei ngaingai. Kawlram kan ti cu internet zong a ṭha tuk lo. Khatlei ah tlamtlin lonak chanbaunak tete a um sihmanhsehlaw rethei taktak in a zeiti si poah Pathian rian hei si cu kanmah le kan si khawh tawk tein Bawipa rian ahcun kan i bawm cio ko hna la. Zeihmanh nan lungre rak thei hlah u, a si khawh chung ka le hin kan rak i zuam la tiah rethei zangba taktak in rethei an rak kan tuar piak. Kan i lawm tuk hringhran. Kan nih nih zeihmanh kan in tuah piak khawh mi hna um lo, nan ca hrangah thla kan cam. Bawipa a rian nan tuannak ah Bawipa nih hlawhtlinnak in pe hna sehlaw Thawngbawi te zong khatlei ah hika TCN studio nan tuahnak zongah Bawipa sunparnak ah cang sehlaw minung tampi hna nih Bawipa nih a kan pekmi talent pakhat hnu pakhat kan parter chin chinnak ah cang ko seh ti kha nan ca hrangah thla kan in campiak hna. Nan cungah lunglawmhnak bia kan chim. Cu lawng si lo, hika Hakha ah local channel, TV channel nan cung zongah lunglawmhnak bia chim kan duh. Atu bantuk i program kan i timhtuahmi hi ram pumpi a hlei in Kawlram zong ram pumpi lockdown nan um lio a si. Siangngakchia zong sianginn an kai kho lo, nu le pa zong riantuan kho lo in inn ah tampi khualtlawng kho lo in nan i hreng. Macun a ram hnihnak a phami kan Laimi hawi nan si ah, a ram thumnak a phami Laimi hawi kan si ah, mah duh ning in khualtlawn khawh le umkal khawh a si lo, rianṭuan zongah a ri khiah tete in a ṭhu dirmi kan si caah atu bantuk lio caan ah hin Pathian bia kan theih le Pathian bia kan ngaih hi kan i hlawknak ngan bik lawng si loin Pathian bia lawng lawng ah kan i hnem kho, kan daihnak a si, kan hnangamnak a si. Pathian bia cu kan luatnak a si, kan teinak a si. Cucaah cun atu lio te hi caan ṭha a si. Pathian thawngṭha chim le kan ngeih lio caan hi, atu lio caan hi Bawipa nih a kan tuahpiakmi caan ṭha tuk, caan sunglawi tuk a si ko lo maw tiin hi ka ah Gospel Ministry International zong nih a hlei tein thawngṭha chimnak program ah tu bantukin a kal khawh nakhnga ding caah thlacamnak ah Bawipa kut ah kan ap lawng si loin Hakha TV local TV channel zong kan van in chimh tik hna Bawipa nih a kan pekmi vision le kan thlacamnak kan in chimh tik hna lunglawm. nuam tein a si lo hme maw hi caan te hi cu mipi nih an rak ngeih khawh ve nak hnga ding caah TV ah kan rak in thlah piak ko hna la tiah retheih nan rak kan tuar piak i kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak nan rianṭuannak ah le tampi in pe ko hna seh ti kha hika i kan thlacamnak a si. Nan sinah lunglawmhnak bia ka van chim duh ta. A hlei in hika a ngaitu Pathian thawngṭha a rak ngaitu nan cung zongah lunglawmhnak bia kan chim. Nanmah nan rak ngaih lawng si lo nan hawile cio hna zong nih an rak ngaih khawh nak hnga ding caah heh tiah thazaang nan pek hna nan rak share cio hna kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh law hi thawngṭha kan ngeihmi le hi thawngṭha program hi khuaruahhar in kan ram kan mipi Laimi ramkip i ai ṭhekmi hna zong nih Pathian bia kan i hlawt kan i hlawknak le Pathian dawtnak ṭha chin pakhat hnu pakhat a kan reltertu thawngṭha program a si khawh nak hnga ding caah Bawipa nih thlaw kan chuah piak ko seh ti kha hika hin van chim ka duh ṭhan. A si nih cun Cathiang ka van rel lai. Isaiah dal 44 le dal 4 caang 3 in caang 4nak tiang. Ti a halmi ram kha ti ka pek lai i these ram ah khan tiva ka luanter hna lai. Nan tefa cu ka lianhngannak ka toih hna lai i nan ci ruang cu ka thluachuahnak ka toih hna lai. Ti ṭha tein toihmi ram le tiva kam i a khomi innhliam kung bantukin an hninghno lai. Hallelujah. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan program Bawipa kut ah kan ap lai. A liannganmi kan Pathian Bawipa kan i lawm tuk na min thiang thangṭhat in um ko seh. Atu caan zongah nangmah na bia thiang i hrawm kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan onh caah kan i lawm tuk. Hi program kal kho lo ding in a phunphun in Satan rianṭuannak le Bawipa hnahnawhnak um ko hmanh sehlaw na Thiang Thlarau ṭhawnnak in na kan umpi lam na kan hruai i tuchun ni tiangah tlamtlinnak hlawhtlinnak he na kan umpi caah kan i lawm tuk. Tuzan caan zong kan program hi Bawipa nangmah na kut cak chungah kan in chanh ko. Tlamtling tein kan program kan hman khawh nakhnga le a ngaitu vialte zong nih Bawipa tharchuahnak nun le hlawknak nganpi kan tinco khawh nakhnga ding ca na Thiang Thlarau ṭhawnnak in kan umpin lam kan hruai ko tiah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Kan nunnak kan caan kan program nangmah na kut cak chungah kan in chanh. Kan khamh-Bawi Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah lunglawmhnak bia chim buin thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian. Amen. Asine si ahcun atu cu thawngṭha chimtu kan sawm lai. Reverend Tuan Duh Sang thawngṭha chim ding in kan sawm lai i thawngṭha a kan chimh dih khawh ah nungak B Lal Ṭha Chin Sang nih Pathian thangṭhatnak hla an kan sak piak te lai. Cuticun tuzan kan program cu kan donghter te ko lai. Bawipa nih nan zate thluachuahnak in pe ko hna seh. Hallelujah kan Pathian min thiang thangṭha seh. Thawngṭha bia pehzulh tein i hrawmṭinak caan ṭha Bawipa nih kan pek caah kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan cungah thluachuahnak tlung ko seh. Pathian biathiang kan i hrawm dingmi Baibal ka rel colh ko lai. Biadang tampi kan chim lai lo. Baibal hmun hnih te lawng ka rel lai. Salm number 73 relnak 21nak khan 26nak tiang sau nawn tein ka vun rel seh. Kan Bible rak kau hna usih. Ka cekne tiangin a ka run i ka thin a ka khenh tikah ka hrut i zeihmanh ka hngal thiam lo. Na cung i ka umtuning cu saram umtuning bantuk a si. Asinain nangmah sin ṭhiamṭhiam ah khan ka um i ka kut in na ka hruai. Ka kalnak dingah khan lungthin na ka cheu i a donghnak ah cun upatnak he na ka cohlan lai. Vancung ah khin nangmah hlei in ahodah ka ngeih? Nangmah kan ngeih cang caah vawlei ah hin zeidah ka herhmi a um? Ka pum le ka ruahnak cu zorchuk hmanh selaw Pathian kha ka thazaang a si. Amah lawnglawng kha ka herhmi cu a si ko. Salm 73 hi na pakhatnak te na rel tikah David fak taktak i a vuivainak biafang an si. Zei ruangah dah a vuivai tiah cun Pathian zei a rel lomi an ṭhancho luaimai le Pathian zong a tuaktan ve lomi an hun cho i an hlawhtlinmi a hmuh tikah khan David a thin a hang. Cu a biadonghnak a vun kharnak te kha si le tui ka vun relmi te kha kha kan rel rih lai hmunkhatnak a dang hmunkhatnak kan rel ṭhan lai. Thawngṭha Luka ngan pahranak relnak 41nak te khan ka rel lai. Bawipa nih cun a leh i, Martha, Martha, thil tam tuk kong ah na lungre a thei i na ing a puang. Sihmanhsehlaw a herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko. Mary nih a hmaanmi thil aa thim cang i cucu ahohmanh nih an chut lai lo tiah a ti. Kan Pathian nih a bia thluachuahnak a pek cang ciami tuzing ah kan dihlak ca thar in thluachuahnak a pek ṭhan lai caah kan Pathian min thiang thangṭha seh. I tuzing tuchun caan ah Pathian bia thazaang kan lak ṭi awk caah Israel mi hna sinah Bawipa nih a kentermi biakam kuang le zumtu nun ti kha kan tlangtar bantukin ka hmang lai. Biakam kuang nih a langhtermi hi Jesuh Khrih a si ti kha hrilhfiah a hau lo tein kan dihlak in kan hngalh lai tiah ka ruah. Israel mi nih an i kenmi biakam kuang nih hin kan Pathian muisam a langhter. Israel mi an kalnak poah ah cu biakam kuang cu i ken dingin Pathian nih a chiahpiakmi hna a si. Biakam kuang chungah khan ma Aaron ṭhiangṭhun le nawlbialung tlap pahnih le mana chang a um ti kha Baibal ah fiang tein na hmuh lai. Khaka lei kha tampi in kan chim ti lai lo i a biakam kuang roro te kha tuzing ah biatlang ah kan lak lai. Biakam kuang nih a langhtermi a symbol biakam kuang nih a langhtermi Jesuh a si ti kha cu ka chim cang le na theih lai. Zeizong vialte nih symbol an nei. Pathian nih hin cawnpiak a kan duh tikah tahchunnak tete in an ṭam ci hna in Pathian bia kan chim. Sur hna hin vancung pennak a kan chim. Cuticun Pathian nih na phunphun in tahchunnak a rak hmanmi symbol an neih dih bantuk te khan biakam kuang nih a langhtermi cu kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih a si ti kha tuzing caan ah ka vun nolh ṭhan lengmang. Cu lio ah cun ti Samuel pakhatnak a ngan pathum na rel tikah cu lio ah cun Bawipa mei inn cu a mit rih lo i ti tlangbawi Eli cu a mit a caw i khua a hmuh ti lo caah amah hmun te khan a it. Tlangbawi Eli cu amah hmun te na it ko. A ihnak khan te ah. Asinain Pathian mi fa a rak simi a nu nih Bawipa sin ah thlacam bu tein a rak hmuhmi fapa Samuel a nu hnuk a thlei le cangka ten Eli sin i Pathian bia an cawntermi pa Samuel cu Bawipa biakuang umnak inn khaan te khan a it ti kha Baibal ah na hmuh lai. Nehemiah hi ka zawn te kan vun cawn ding ka duh ngaingai mi um. Tlangbawi Eli cu a service zong cun a sau ngai a tar hmanh a tar cang. A mit hmanh khua hmu ti lo. Bawipa rian kum saupi a ṭuan. Asinain hi ni ah hin Bawipa nih biathli chim a duhmi kha tlangbawi Eli chim ti loin zeihmanh a thei lomi Samuel a chimh diam. Hika zawn te Pathian bia cawn ka duh. Kei cu ka service a sau tuk ti zong khin le kei cu ka kum a upa ti zong in le kei cu kum cu zat cu Bawipa rian ka ṭuan cang le kum cu zat cu crusade ka tuah le camping ka tuah le kum cu zat cu cu ka ṭuan le kha ka ṭuan le cu degree ka hmu le kha degree ka hmu le ti zong khan Bawipa nih bia a ruah lo i Bawipa nih bia a ruah ding i a tahmi tu cu amah a neihmi le a sin i a ummi paohpaoh kha Bawipa nih bia a ruah zungzal ti kan cawn ding ah ka duhmi si. Tahchunhnak ah hitin vun ti hmanh. Mipa pakhat nih hin fapa pathum a neih hna. A fapa pakhat hi inn lakah a leng. A fapa pakhat hi ihnak khaan a um hei ti ko. A fapa pakhat cu a pa pawng te khan a ṭhu le nikhat cu a pa kha a ti a hal cang i ti din a duh tikah a lengmi pa kha rian a fial lai lo. Inn ah khan i ummi pa zong a fial lai lo. A pawng te a ummi a fapa ṭheuṭheu kha a fial lai. Pate, na pa ka ti a hal i ti va ka suah piak a ti lai. Ka chim duhmi nihin ni ah Bawipa nih biathli a ruahmi hna, Bawipa nih a cawnpiakmi hna minung hi Bawipa he aa hlatmi an si bal lo i Bawipa he aa naihniammi paohpaoh hi Bawipa nih a biathli a ruah zungzal ko hna. Tlangbawi Eli te innchungkhar sin i Bawipa nih a ṭuan dingmi rian kha Samuel a chimh. Samuel cu cu lio ah cun Bawipa aw ti man a theithiam rih lo. Samuel, Samuel a ti lio ah ka pu nih a ka auh rua a ti a pu tu a panh. Bawipa nih a ka kawh ti man a theithiam rih lomi pa kha Bawipa biakinn chungah biakam kuang umnak te ah zan ah a riak i Bawipa a tlaihchanmi pa a si caah Bawipa nih bia a ruah ko. Dawtmi nihin ni ah Bawipa biathli theih na duh tikah Bawipa bia rak ka ruah ko ti theih na duh tikah lakphak dawl i ṭhutnak men ah cun a ngah lai lo hi. Vawleicung taksa nuamhnak chennak hmun men ah ngah lai lo hi. Na khuk na bil i Bible na rel i Bawipa na naih deuh ahcun Bawipa nih bia an ruah lai. Hallelujah. Cucaah nihin ni ah biakam kuang cu kan Pathian muisam a kengmi a si. Ka vun kal colh lai. Israel mi hna i an kalnak paoh ah biakam kuang lo i um lo ding le biakam kuang keng lo i an i kar hlan lo ding kha Bawipa nih a fial pengmi a si tikah Israel mi nih voikhat cu ti Philistine mi hna he ral an i doh lio ah khan Ebenezer an riak Philistine mi cu Afek ah an riak ral an i do ciammam i Israel mi ralkap minung 4,000 bak an thi. Ral a sung ding khin si cang. Israel mi ralkap minung 4,000 an vun thi tikah Israel mi ral an sung cang i mah cu bak ah cun Israel mi an vun i dap. O zia ral kan sung ne. Dawtmi nihin ni ah thil pakhat khat kan ton tikah hin kan vun i dap colh tawn. Kan vun i dap a hmaan. Kan i dah ding si. An vun i dap i an fian bakmi cu ai zia atu hi kan sinah Bawipa biakam kuang a um ṭung lo an ti cang. Bawipa biakam kuang kan sinah um ṭung lo. Si lo ah pei kan chiah ta kha a rannak in va lau law an ti. Kan van a san caan le kan lungre a theih caan i Bawipa kan hlam hi kan palh lo. Kan holok a chon caan i Bawipa kan hlam hi kan palh lo a si awk te si ko. Asinain nihin ni ah vansan caan lawngah Bawipa a hlammi si hlah usih law lungretheih caan lawngah Bawipa a hlammi si sual hlah usih. Bawipa cu maw thil a tinhmi a tlam a tlin hlan lo hi maw ka a fale hna sinah aw ka nun kan cawn khawhnak ding caah rian a ṭuan zungzal tu kan Pathian a si kha. Si lo ahcun an va lak le biakam kuang cu Israel mi nih biakam kuang an vun lak cu an au aw le an thawng le an vang cu horkuang vialte hi a hninh bak in a hninh. Ral kan tei cang lai, biakam kuang kan lak cang ti phun khin an um le Philistine mi hna nih e Israel mi hna sinah an khuazing a phan cang hi teh an ti ve i cu ral dohnak ah cun ral an i do ciammam i Israel ralkap 30,000 an thi. Ral an sung diam ko. Ziah biakam kuang an sin i a um ko bu ah ziah ral an sung. Dawtmi nihin ni caan ah hin aw Bawipa nih a caan te teinak pek a kan duh ko nain dakaw kan tei ko dingmi a caan kan i tlai phah tawnnak vialte kha Bawipa bia kan hlam a tlai tuk tawn cu. Pathian kan hlam a tlai tuk tawn cu dawtmi. Pan Israel mi hna cu ral an vun sung ciammam i an biakam kuangpi an Pathian sunparnak kuangpi cu Philistine mi hna nan lak diam le Philistine ram a phan diam ai. Nihin ni ah Israel mi an sunparnak a um ti lo i an biakam kuangpi Philistine mi nih an lak lio ah khan Israel mi vialte an lung a fak ko lai nain a lungfahnak a lang bakmi cu tlangbawi Eli kha si. Pathian mi a rak simi pa, ram le miphun a dawmi pa, Pathian a tlaihchanmi pa kha a lung a fak tuk, a lung a fak tuk. Ralram in zual ko an ra tli i Biakam kuang kha Philistine mi nih an laknak le Israel mi ral an sunghnak le Israel ralkap thong 30 an thihnak le aw biakam kuang cu aw Philistine mi nih an lak diam ah Israel mi sinah a um ti lo tiah tlangbawi Eli an hung chim bak ah khan a celh lo i a ṭhutnak ṭhutdenh cungin a tla i a hngawng a kiak le a thi bak. Nihin ni ah hi ka in kan cawn ding ka duh zumtu fale hna. Tlangbawi Eli a lung a fahnak hi ral an sungh ruangah a si dih lo. A ralkap an thih ruangah a si dih lo. Israel mi hna ralram i an thih ruangah a si lo. Tlangbawi Eli a lung a fahnak a fale hna pahnih an thi. Cu ralram ah cun tlangbawi Eli a puithiam Eli na fale an thi an ti zong aw ka fale cu nawl an ngai lo le an thi ko lai hme te Bawipa bia cu pei a si cu Samuel nih a rak chim cang kha te a ti ko a ruah thiam asinain Eli nih a ruah khawh bak lomi cu biakam kuang kha Philistine mi hna nih an lak an vun ti cu a celh bak lo. Dawtmi nihin ni ah kan ram ah lung a fak bakmi le ngaih a chia bakmi cu nan Khrihfabu an zaw nan Khrihfabu an buai ti ahcun zeitin me rian kan ṭuan lai zeitin me kanmah le kan hawi kan suaisawng hna lai zeitin me kanmah le kan lak khawh hna lai kan ti i meeting kan tuah. Nan biakinn a rop cang e a rawk cang e ti bakin zeitindah a caan phi kan thlen lai vampang kan thlen lai zeitindah kan tuah lai kan ti biakinn saknak ding kong ah meeting kan tuah. Na member an piangthar lo hi an thi lai hi hell ah an kal lai ti vial ah cun chim he an ngaih lo cu aw kan hei ti mai le kan ngaih a ṭha. Dawtmi nihin ni ah kan i kan Khrihfabu cio ah kan pumpak cio ah kan chungkhar cio ah kan miphun chungah tangka kan nei lo le kan biakinn a chiat le kan harsat le kan sifahnak in ti a nung deuhmi le ngaihchia dawk deuh a simi cu Jesuh a nei lomi kan tam tukmi hi celh ding a si lo. Nihin ni ah na innchungkhar ah zei nan neih lo ah na lung a fah cem. Kan innchungkhar cio ah zei kan neih lo ah dah kan lung a fah cem. Kan hawile nih thil an neihmi kan vun hmuh. Anih cu motor cu bantuk cu aa cit. Anih cu inn cu bantuk cu a sak. Anih cu bantuk cun rian a ṭuan. Mah khi khi kan neih ve a hau kan ti i mi thil kan hngar si lo maw? Dawtmi tu chun nih a ṭha tein ruat nik. Na fale nih an neih lo ding ah zeidah an neih lo ding na ṭih cem? Kan innchungkhar i kan neih lo ding ah zeidah kan neih lo ding ah na ṭih cem? Vei maw rak i ruat law inn na neih lo zongah maw i mi inn hlan ten um khawh si. Rawl na neih lo zongah maw mi rawl hal khawh si ko, tarawng sa zong va ṭuan khawh si ko. Tangka na neih lo ahcun mi tangka zong va cawi khawh si ko. Nihin ni ah Bawipa kan neih lo ahcun rak ka hlan ta u ti awk a ṭha ti lo hi. Vun ka coih ta duak u ti awk a ṭha ti lo hi. Nihin ni ah nangmah tein Jesuh Khrih na nei maw? Jesuh Khrih na nei maw? Nan innchungkhar ah pumpak cian Jesuh kan nei maw? Kan member chungah Jesuh an nei maw? Dawtmi von ruat hnik. Na member mi pa pakhat hell ah hell ah tlak dingmi na lung a fak maw? Ka rianṭuan hawi na, ka pastor hawi na, ka event hawi na. Kan Bible ah Eli cu biakam kuang kan ram ah a um lo ti a theih bakin a lung a fak tuk le a thi bak. Tuchun ni ah thlarau tlau zawn ruat tein piangthar lomi nun hmuh in lung a fakmi si hram hna usih. Bawipa min in kan sawm hna. Zori a pahnihnak ah Filihat nupi nau a ngei dengmang i a nau ngan fah lai te si. A pasal le biakam kuang cu Israel mi lakin a um ti lo. Filistin mi nih an lak ti thawng a thei bakin a nau nganfa nih a thawh ciammam i nau a nei le a thi colh. Nau vun chuakmi nau charmi nu nih minu na fa nan pa ai ah Pathian nih fapa te an pek hi Asinain cu fapa te cu a nu na chawn kho lo i an fa min ai ka dat tiah min an sak. Ai ka dat ti a sullam cu Bawipa sunparnak nih a kan chuahtak cang ti si. Dawtmi nihin ni ah kan ram ah Jesuh a bawi lo a si ahcun lungfah awk taktak si u. Na innchungkhar ah Jesuh a bawi lo ding hi ṭih a nung tuk eh. Na pumpak ah Jesuh a bawi lo ding hi ṭih a nung tuk eh. Dawtmi Jesuh lo cun khuasak ngam ding a si lo mi cu. Israel mi hna biakam kuang cu Philistine mi hna nih an lak le an ram ah Philistine ram ah an kalpi. Philistine ram i a va phak tikah Philistine mi hna nih cun biakam kuang kha an herh ruangah si loin rallak sum bantukin an i neih. Ki zei ka ti lai? Chunglei nun i an i nei ding le an i nunpi ding ah si loin lenglei i an biakinn chung i hei chiah men ding ah khin an naih. Cucaah cun Rakon biakinn pi chungah biakam kuang cu Rakon Pathian hmai ah an chiah. Siasal he hmun khat an chiah ṭi. Dawtmi nihin ni ah ṭha tein ruat. Bawipa hi kan Pathian bia hi kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan Pathian pi hi cawngte dehnak ding men ah le a leng par i kan i nuamhnak ding men ah le kan minthannak ding men le kan larnak ding men ah Pathian nih a kan pekmi a si lo. Nen minung tampi lenglei ca ding lawngah Bawipa kan herh. Israel mi hna i an biakam kuang cu Dagon pathian hmai ah cun an chiah. Milem pathian le a nungmi pathian cu hmunkhat i um khawh si lo. Tuchun ni ah nangmah i a ummi Bawipa he a rem lomi milem le nangmah i ummi Pathian Thiang Thlarau khuaset cabuai le Pathian cabuai hmunkhat ah i hrawmṭi khawh si lo. Mipa pakhat nih Bawipa nih rian a ṭuan kho lo. Dawtmi Israel mi hna i biakam kuangpi cu Philistine mi hna i Dragon biakinn pi an chiah tikah an pathian cu zinglei an va zoh le a rak tlu ti a bok ti khan hmuh lai. Ozia kan pathian cu ti a bok ko an ti i an thawh ṭhan an chiah ṭhan. An va kal ṭhan cun pathian cu a kut a ke vialte a lu vialte a rak bul dih a tan dih. Nihin ni ah ṭha tein ruat law Pathian bia cu kan milem vialte a hrawk dihtu si. Milem he ai rem bal lo kan Pathian cu. Milem kan ti tikah nihin ni ah yuktupi va tuai a hmai va kun khi si lo dakaw. Nihin ni ah milem timi cu na thei lai Bible bia rak rel law tampi ka hrilhfiah lai lo. Khrihfa mi hna milem cu nangmah aan teitu hna kha Pathian dang zong a si i hakkauhnak hna kha milem a si mi huatnak hna kha milem an si ti kha hmun tampi ah Bible ah na hmuh lai. Mah cu vialte cu Pathian bia he ai tlakmi an si lo. Philistine mi hna nih cun biakam kuang an sin i a um tikah Bawipa nih a kut a thlak ciammam hna i chunglei nun i an neih lomi lenglei lawng i an neihmi le lenglei zoh dawh lawng a si tikah Bawipa nih an taksa bak a fahnak a pek ciammam le hma nih a tlunh viar hna an phar Philistine mi ram chungah hma in a khat Philistine mi hna nih an i fian bakmi cu ziah hi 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 biakam kuang nih dah kan ṭhuat ko lai hi te biakam kuang ruangah si ko lai hi te khan mu a si ahcun mah hi biakam kuang nih a si le si lo kan fiannak ding caah mah hi biakam kuang Israel mi sin a kirter ko hna usih an ti i a phurtu dingah cawpi fano nei lio mi te kha ti kha na hmuh lai. Cawpi fano nei lio mi te kha cawleng thar an siam i biakam kuang an phurhter i ahohmanh nih mawng lo tein nan thlah lai i keh le orh zong pial lo tein ding te i basement lei i a kal a si ahcun hi biakam kuang ruangah hin kan cungah Bawipa nih a tuah Pathian nih a tuahmi a si ti kan hngalh lai an ti. Hi ka zawn ah kan vun cawn rih dingmi ka duh. Philistine mi hna nun chimtu ding ca hin a biakam kuang lawng si ti loin a phurtu cawpi kha an biapi tuk cang. A phurtu cawpi kha ding te an kal lawnglawng ah e zia hi hi biakam kuang ruangah pei a si tak ko hi ti kan hngalh lai ti si. Tuchun ni ah dawtmi nangmah le keimah nunnak hi dawkaw Bawipa nih biakam kuang phurtu cawpi bantukin bawpah lengmang in sehermi zong nei pah bu tein hnunglei ah sehermi nei pah bu tein hnunglet hoi hleng ṭung lo tein hmailei ah ding te kan kalnak nih hin kan pawngkam mi hna nih aw ziam he tiah an lung a fim ve lai cu. Nen ni caan ah Bawipa nih hin rian biapi tuk a kan chiah. Besmat lei ah ding te an kal a si ahcun hi biakam kuang nih fahnak a kan pek a si ti kan i fiang lai an ti i cawpi pahnih cu cawleng an khinh hna i an fano cu cawkawm ah an chiah ta hna i bawpah lengmang bu tein biakam kuang cu an hnuh. Kei lei zong or lei zong an zoh ngam lo, kei lei zong an zoh ngam lo. An duh lo a si lo. Orhlei ah rawl thawm, kehlei rawl thawm mi kha an duh lo bia a si lo. Asinain an phurhmi biakam kuang nih khan a mawngh hna. Tuchun ni ah na orhlei ah na duhmi na kehlei na duhmi um lai, kan duhmi a tampi lai. Kan duhmi lei nakin a kan hruaitu pa lei nih le a kan mawngtu lei kha a biapi deuh ti kha kan vun fian ding ah ka duh i. Biakam kuang a phurtu cawpi pahnih cu Pesmat lei ah ding teumao tein kal thliahmah e ziah hihi a si tak ko ṭung. Biakam kuang nih pei fahnak a kan pek hi an ti le Philistine mi hna nih hin an ṭih chin lengmang Israel mi Pathian kha an ṭih chin lengmang an ṭih chin lengmang. Biakam kuang cu ti Joshua lo Philistine mi hna umnak Israel mi hna Judah mi hna umnak Joshua lo ah Besmat i an va phak tikah Besmat i a rak ummi Judah mi hna an vun zoh tikah an i lawm tuk. E kan sinah biakam kuang a phan cang e rau lo rau lo biakam kuang kan sinah phan ṭhan cang an ti an i lawm tuk. Nihin ni ah baw lengmang i na tlikpi mi Pathian bia baw lengmang bu tein aihram bu tein na inn lei seher bu tein fale seher bu tein nupi le seher bu tein innchungkhar seher bu tein lo theih lo i Bawipa nih na liang cungah an khin i na tlikpi mi te kha aw ai ngaih a chiami hna mi tampi lunglawmhnak a dawh a si lai cu. Hallelujah. Mi tampi an i lawmhnak ding ca dawh Bawipa nih thluachuahnak a pek lai cu. Cuticun Basement i a vun phak tikah Joshua lo ah cun lungpi cungah biakam kuang cu an ṭhum i a phurtu cawpi pahnih kha an thah hna. Raithawinak an pek. Nan fale sin ah va kir ṭhan u ti zong um lo. A dongh tiang seh. Dawtmi biakam kuang kan phurhmi hi na huam chung ca si hlah seh. Pathian bia kan i tlikpi mi hi na lungthawh chung lawng si hlah seh. Na thanomh chung lawng si hlah seh. Nangmah lungthawh chung lawng si hlah seh. Bawipa biakuam kuang kan phurhmi hi kan nunnak a dongh tiang si hram seh. Hallelujah. Na nunnak a dih tiang si seh. Na nunnak nih a celh lo tiang in siseh ti kha Bawipa nih cawnpiak a kan duh i biakam kuang a phurtu cawpi pahnih cu an thah i raithawinak ah an hman i cuka lungpi cung i a ummi biakam kuang cu Judah mi hna an rai ni lawm tuk lai ah biakam kuang kan sinah phan cang he tiang vun i lawm tuk le biakam kuang cu a chin an vun on cu an vun bih ciammam le Bawipa thin a hang le minung 70 an thi diam ko. Ziam he i lawmh tuk i vun zoh na lakah nihin ni caan ah Pathian bia timi hi aw mit tleinak ding men lawngah si lo cu hngalh ding men lawngah si lo cu thiam ding men lawngah a si lo cu cawn ding men lawngah si lo cu i nunpi ding ah dawh Bawipa nih kan pek cu kha ka tli colh lai sau sual lai. Mah cu Israel mi hna Judah mi minung 70 an thih tikah an thin a phang tuk le hi tluk i a thianghlimmi Bawipa biakam kuang hmai ah ahodah a um ngam lai an ti i mah cu biakam kuang cu Kiriat Jearim khuami an cah hna i ra lau law an ti i Kiriat Jearim khuami cu an ra riangmang i biakam kuang an lak i Abinadab inn ah khan kum 20 bak an chiah. Kiriath Jearim khua biakam kuang a va phak tikah kum 20 a va um i cu chung cu ti kan Bible a zoh law Israel mi pawl kha an lung a leng te. Israel mi pawl kha an lung a leng le biakam kuang an ngai. Dawtmi zumtu fale hna, Bawipa he lamhla dih kan um ahcun kan lung a leng dakaw. Pathian he lamhla dih kan um ahcun lung a leng dakaw. Pathian bia he kan i kom lo ahcun lung a leng dakaw. Thla kan cam lo ahcun lung a leng dakaw. Thangṭhatnak hla hna kan sak lo ahcun lung a leng dakaw. Israel mi hna biakam kuang an ruah tikah an lung a leng. Biakam kuang an ngai. An um a nuam lo, an tha nuam lo. Nihin ni ah Khrihfa tampi zumtu tampi cu Bawipa kan thangṭhat lo zongah kan i nuam kho kan ti. Thla kan cam lo zong kan zei a poi lo. Bible kan va rel lo zong kan zei a poi lem lo. Ruah ding tampi a um. Israel mi hna an lung a leng ṭhan i ti. Kiriath Jearim khua i a ummi biakam kuangpi cu kan lak lai a ti i David siangpahrang a hung phak tikah David siangpahrang a vun ṭuan bakin ram le miphun a dawmi siangpahrang nih cun an ram nih a herh bakmi kha a hlam colh. An ram nih a herh bakmi a hlam colh. Nihin ni caan ah ram le miphun Khrihfabu a dawmi vialte nih cun Khrihfabu nih ram le miphun nih zeidah an herh le zeidah a biapi ti kha a hmaisa bik ah an tuak i David nih cun Israel mi nih kan i nuamhnak ding le kan i lawmhnak ding bik le kan herh bakmi cu biakam kuang pei a si ko cu tiah hngalh caah biakam kuang lak ai thawh. Kiriath Jearim ah cun a kal. Kiriath Jearim ah cun a va kal i biakam kuang cu a va lak ciammam cu. Nihin ni ah na ruah ding ka duh. Pathian bia hi au thlor i au lawng hi si lo. Pathian rian a ṭuan thlor i ṭuan lawng hi si lo. Ram uk zong i uk thlor i uk hi si lo. Siangpahrang ṭuan i ṭuan thlor i ṭuan hi si lo. Bawipa bia ning te i ai kal i Bawipa bia ning lo i kan ṭuan sual i Bawipa bia kan kalh sual ahcun kan ṭuanmi thil ṭha kan timi kha a donghnak a thihnak ah a cang. Ṭih a nung tuk. Ka thei ai pat ti lawng i thil ti si lo. David nih zeitindah tuah? Kiriath Jearim ah cun a va kal i ti. Biakam kuang cu a va lak ko e. A va lak ko e. Mah cu biakam kuang cu cawtum a hnuhter. Cawleng thar te sarih cawtum a hnuhter. Ni nih a ruat Pathian nih Israel mi sinah bia a rak pekmi hna cu biakam kuang hi Israel mi hna lak i tlangbawi Levi mi nih an phurh lai ti bak si. Biakam kuang i tlangbawi Levi mi nih an phurh lai. Biakam kuang a phurtu ding cu Levi mi lawng an si. Tlangbawi lawng an si. Mah hika te hin tawi tein ka vun tan colh lai. Cawn dingmi te ka duh. Mi zei kan neknak si lo, mi zei kan vun ti einak khi si loin biakam kuang timi Pathian bia Jesuh Khrih a tlikpitu ding hi mi piangthar Pathian tlangbawi lawnglawng nih thawngṭha bia chim hna seh. Bible bia si. Piangthar lomi nih Pathian bia kan vun i tlaih ve len au ve lengmang mi hi cu mipi kan hrawh ti hi fiang tein kan hngalh ding ka duh. Biakam kuang a phurtu dingah David nih Bawipa bia zoh ti lo i Levi mi tlangbawi an um na rawraw buin Levi mi tlangbawi kha a dang ah chiah ziar hna le cawtum a dawhter ko. Cawtum a vun hnu le Jerusalem lei a panh riahmah Jerusalem lei a vun panh riahmah ri vun panh riahmah le Jerusalem lei a vun panh i ti Nakon nelrawn an phak bak ah facang ṭuannak ding phuhri rawn te an phaknak ah cawpi cu an cawleng cu leh ai tim. David ai palhmi pathum ka van chim ta lai hika te ah. David nih zeidah ai pal tiah cun a pakhatnak ah cawleng cung ah biakam kuang ah khin cawpi cawtum a hnuhter. A pahnihnak ah biakam kuang hmai bak ah a hio a ralbawipa a kalter. Nangmah nih biakam kuang hmai na sat lai ti. A pathumnak ah biakam kuang a vengtu ding ca Uzia a chiah. Nihin ni ah Bawipa bia hi kanmah nih kan ven khawh dingmi si lo. Pathian bia kanmah nih kan ven dingmi si lo. Pathian bia kan hmaisat ding si lo. Pathian bia tu nih hmai hung kan sat si lo. Bawipa bia vennak tang tuah kan nunnak i dor seh ti kha Bawipa nih a duhmi si. Ahio kha biakam kuang hmai a kalter i Uzia kha biakam kuang a venter. Nakon nelrawn bak an vun phak bak cu lungbelbol zong a um lo, horcakuak zong a um lo mi ah an cawleng cu leh ai tim. Nihin ni ah Pathian bia ningcang lo i kalpi cu a hmun a rem ngai rua kan ti ko nak zong ah hin dakaw a sawn lengmang cu. Ziam he a ṭhat ko ṭung me tinak zong ah a sawn lengmang cu. Ai ningcang kho lo ti ko siu. Biakam kuang cu le a vun i tim bak ah Uzia nih a vun tlaih ciammam cu ai teng le thi ngap ko. Ṭih a nung tuk ti ko. Ai teng le thi ko. David kapal tiah mah le mah i thei loin a thin a hang le. Ya ka ralbawi Uzia a ka thah piaktu biakam kuang hi maw Jerusalem ah cun ka tlunpi lai a ngah lo a ti a thin a hang i gitmi Obed Edom inn ah biakam kuang cu chiah. Gitmi Obed Edom inn ah biakam kuang a chiah ko. Tuchun ni ah kan chim lengmang, kan chim voi hra kan tlawn hran ring tiah kan pupa nan rak chim kha kan holh ko lai mu. Bawipa thluachuah hi aw tuan te kan don dingmi, tuan te kan sin a phan ko dingmi kan i palh ruang dah khua kan tlai phah cu. David Israel ram i biakam kuang a ranrannak ah a tlunpi ko dingmi, Israel mi thluachuah pi an ram i a phan ko dingmi, Israel mi an i lawmh tuk ko dingmi kha aa palh ciammam le khua tlai pha. Tuchun ni ah kan ram zong ah hin aw kan i palhnak a tampi ko lai hi. Kan i palhnak a tampi ko lai hi. Kan ruah ngaingai ding ka duh. David nih cun biakam kuang cu kitmi Obed Edom inn ah a chiah le Obed Edom cu ai lawm tuk le aw elo biakam kuang nih ka inn ah ka tlun hnawh a ti. Lunglawm tein a rak cohlan, lunglawm tein a rak cohlan. Cuka kitmi Obed Edom inn ah cun biakam kuang thla thum a um. Thla thum a um. A sau lo hi. Thla thum te ummi chungah Bawipa nih gitmi Obed Edom cu thluachuahnak a pek. A ṭhangcho ciammam i mah cu thil cu an hmuh tikah David an va chim i David gitmi Obed Edom kha biakam kuang a inn i a tlun bakin dawkaw a ṭhancho cu ti an va chim. Dawtmi ningcang te i a herh taktakmi na nunnak ah ka nunnak ah na chungkhar ah ka chungkhar ka Khrihfabu ah a herh taktakmi Jesuh Khrih kan ngeih ahcun ṭhangcho ding i thlacam zong khi si lo ve. Cu Jesuh ahcun pei kan herhmi thluachuah phunzakip Bawipa nih pek ding in bia kan kam cu. A luan ciami caan ah a min chim a ṭha lo le mipa pakhat a tuah founder rian a ṭuanmi si. Mah cu nih a ti bakmi cu Khrihfabu kan hruai khawhnak dingah le Khrihfabu kan duh paoh i kan kalpi khawhnak dingah cun founder hi kan rum bak a hau a ti. Kan rum bak lo ahcun Khrihfabu kan duh paoh in kan kalpi kho lai lo ti. Pangkhat lawng i ta dah cun a hmaan ngaimi khi a lo nain a biapi bakmi cu Khrihfabu ngan a dam i chungkhar a dam i miphun kan dam khawhnak ding ca hruaitu kha Pathian bia ah a thlarau mi a si i Pathian bia ah a pilmi kan si kha a biapi bakmi si. Gitmi Obed Edom inn ah Bawipa bia a phak i biakam kuang a phak tikah thluachuahnak nih a dawi colh. David an vun chim cu David nih elaw a si ahcun cu biakam kuang cu ka lak ṭhan ko lai te a ti i biakam kuang lak dingin David aa thawh ṭhan. Tlangbawi Israel ralkap minung thong thum hrawng ai thim hna i siangpahrang Samuel pahnihnak a ngan paruknak a me pahnih pahlei kuanak le chanrelnak pakhatnak a ngan hlei nga a me hlei thumnak lei na rel tikah kha bia kan hmuh lai. A voi hnihnak David nih biakam kuang lak ai thawh ṭhan. Dawtmi nihin ni ah Bawipa rian na ṭuannak ah Bawipa kan dawinak le Pathian bia kan tlaihchannak ah voi khatnak ah kan hlawh a tlin lo zongah na lungrawk hlah. Voi hnihnak David nih biakam kuang lak ai thawh. Minung cu a palh khomi kan si. Kan palh ti kan in hngalh le cangka tein kan palhnak i remh le kan palhnak i sersiam i Pathian bia he kan palhnak i sersiam kha a biapimi si. Le David cu biakam kuang lak ding in ai thawh ṭhan i zeiti kha i ralring law a voi hmaisa kan rak lak lio ah khan kan rak i palh khah ti bak kha a hmaisa kan rak i lak ah kan rak i palh khah atu cu maw i palh lo ding ten si lai mu i palh lo ding ten si lai. Zeitindah an i palh lo ding ning cu si? Tlangbawi nih biakam kuang an zolh lai. Tlangbawi nih biakam kuang an zolh lai. Pathian nih ti Moses, David, biakam kuang na zonh tikah karuk dan lengmang ah raithawinak na ka pek lai. Kar khat, kar hnih, kar thum, kar li, kar nga, kar ruk. Kar ruk dan lengmang ah raithawinak na ka pek lai. Zei ruangah cu nih a langhtermi cu cawn ka duh. Nihin ni ah Bawipa bia kan tlikpimi hi zeitik hmanh ah Pathian bia kha na mit he i ṭhen hlah seh, na nunnak he i ṭhen hlah seh, nangmah he a hlatnak a chia bak hlah. Bawipa bia he lam nai tein kan um lai. David nih biakam kuang cu a va lak i ti tlangbawi hna a phurhter hna. Tlangbawi hna nih cu biakam kuang an kalpi Jerusalem an vun phak tikah Jerusalem i a ummi vialte thluachuahnak an phur i lawmhnak in an khat i Jerusalem i a rami biakam kuang a ra fuhmi vialte kha David nih chang le sazam a rak pek hna i lunglawm tein a tlunter hna. Nihin ni ah Bawipa bia cu kan i lawmhnak si. Pathian bia cu kan thazaang a si. Biakam kuang nih a langhtermi cu kan Pathian bia si, kan Bawipa Jesuh Khrih a si ti kha philh hram hlah usih. Nihin ni ah Bawipa lawnglawng dawh kan herhmi si ko cu. Ka herhmi dang cu zeihmanh a um lo. Vancung zong Bawipa nangmah law, vawlei zongah nangmah lawng na si. Ka herhmi dihlak cu Bawipa nangmah na si. Ka ruahnak le ka pum cu zor suk hmanh selaw, Bawipa ah cun ka ṭhawng chin lengmang lai. Nihin ni ah a herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko. Mihrut biachim in donghnak ka vun khar lai. A herh taktakmi pakhat lawng a si ko. Jesuh lawng si. Cu thil cu Mary nih ai thim cang ahohmanh an chut kho ti lai lo. Nang zong chuh khawh lo dingmi Jesuh tu rak i thim ve ko hna usih. A bia thluachuah petu kan Pathian min thiang thangṭha seh. Amen. Bawipa sunparnak ding caah Jesuh nih an hngah ko ti hla thiang in thazaang kan la hna lai. Khoi ah dah maw a leng hawi lakah cungcuang khun kan mit falai bang in kan ven i ka thlarau nih an zul. Na theithiam ṭung rih lo maw ai nawn pangpar nai dawhnak le maw na rimhmuinak cu khoi ah hen maw na ciamter. Vanṭha Jesuh a ṭap ruangmang a van mithiang nih hnem kho lo. Innkhar tungtlei in an hngah ko. nih an hngah ko. Ka ih le maw tling khan dang ah me rem kho lo. Nang tel lo cun van sui in dawh ah Jesuh a tlai hrim lo. Zei can tiang khi hme Jesuh na ṭahter lai. Lung i chir cang law khamui hnu chin in van run in cu panh cang tuah. Van ṭha Jesuh a ṭap ruangmang a van mithiang nih hnem kho lo. Innkhar tungtlaih in an hngah ko. Nang kir lainak ni le thla rel in Jesuh nih an hngah ko. Amen. Hallelujah. Veimu ka dawt nang cu ka thisen man na si. Cucah man ngei lo bang fihnung in nun cu kan siang lo ee. Mi nih zei rel lo hnu chit cia si hmanh law ka ca hi na kung zihmui rim thaw le lili pangpar na hluan ee. Van ṭha Jesuh a ṭap ruangmang a van mithiang nih hnem kho lo. Innkhar tungtlaih in an hngah ko. Nang kir lainak ni le thla rel in Jesuh nih an hngah ko. Van pangpar hnu chit in leipar dawh cu na tlan. Nunnak par tu hnu lei na chit i thihnak par cu na tlan. Na theihthiam lo ruangah a si e fadaw. Velngeihnak in ka cuan khar hlan ah nunnak par cu tlan cang. Van ṭha Jesuh a ṭap ruangmang a van mithiang nih hnem kho lo. Innkhar tungtlaih in an hngah ko. Nang kir lainak ni le thla rel in Jesuh nih an hngah ko. Van ṭha Jesuh nih an hngah ko. Cunghlum vancung pennak thawngṭha vawlei hngalh khawh lo bia thli cu e hngalh khawh lo vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e len thlai mai cang e vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e Thiang Thlarau i phunmi kan Lai ram nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl nawn ai non cuai lo ding di par bang. in par ve cang selaw e. Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e. Duh lo nih kan phai tawn hna seh vancung pennak thawngṭha ruangah cun le roling seh vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh teng tiang ro bang ling chin selaw ro bang ling selaw vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh teng tiang ro bang ling chin selaw Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e. Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang.